Morning ndine Jack ndiye macheza ya usiku nthawi yatha koma inu tagwira njakumwa ngati muli nacho ine ndilibe nde tingofikira straight macheza sono awa ndi macheza oyamba mu chaka cha 2026 macheza ake okhuza nkhondo iti tingambira nkhondo chifukwa dziko la nkhondo kumayambiriro kwa chaka ngakhale anyaya chisakuitchula kuti nkhondo iti akuti preemptive strikes eti mene ino mukudziwira ndine lero kwachera kuti USA ndi Israel yapanga attack Iran eti ndipo Iran ikubweza right sono anthu ake madobodobo anamba pakanthawi eti let's say kuti tiyambe ndi background siningapite patali background yake eti kunena kuti chitsanzo Israel imalimbana ndi maiko ena monga Palestine eti sono sometimes Iran imakathandiza amene akutani akupenyedwa aja ndiye imakhanga kuti ndi Iran chema zasanduka ngati chipsinjo eti kwawo sono kuifotokoza Iran imene ilili eti kuyang'ana Iran ndi dziko lamphamvu kwambiri ku Middle East eti ndi dziko lomwe lili ndi mamisile ambiri kwambiri Middle East yonse right akuti ali ndi mamisile ma long range missiles kaya ngati koma ma missiles awo ndione kuti amatha kukafika distance ya 3000 kilometers so that's a long way eti ma missiles awo kuchoka ku Iran akhoza kukamenya ku Turkey atha kukamenya ku Iraq akhoza kukamenya ku Israel maiko enawo eti monga kwa china Dubai imene taonera pano right so ndi dziko la dangerous eti node ali ndi zambiri thousands eti so imeneyo payo kandi danger so chaka chatha mu June anapezeka kuti anakhala ndi amati 12 day war eti ndi Israel ndi USA anazamenya anaposo eti kwa 12 days ndi USA inatumiza ndege zake kunena kuti yaphulitsa malo amene Iran kumene amapangira enrich uranium kupanga zinthu zoti akhoza kupangira zida za nuclear eti de maiko ngati Israel ndi USA antisakufuna kunena kuti Iran ikhale ndi nuclear weapon so far akuti alibe eti amatero de last year akuti anaphulitsa mawu ake Trump ananena kuti anapanga obliterate malo amene kapena ndi nuclear program ya Iran anatero eti koma this time akunena kuti afuna kuti aya asapangeso akupangaso de cheni sichikudziwika kunena kuti akutanthauza chani nanga sakuti anaphwasula zonsezo chaka chatha ndengati anaziphwasula nkhani ilipotani de akhala akukambirana eti akhala ndi ma talks kunena kuti akukambirana chani akuti akukambirana kunena kuti Iran isakhale ndi ma nuclear weapons komano zokambirana ziyasi zinathelepo akuti musakhaleso ndi mamisile eti ndi pamene ayamba kuvutana unoti tisakhale ndi mamisile you know chifukwa chonena kuti nkhani ndiyonena kuti let's say ukhale ngati dziko eti awa maiko ena onsewa ali ndi mipeni koma akuuza iweyo kuti usakhale ndi mpeni pamene pakukhala ngati kuti akuvutana kuti sono nonseni muli ndi mipeni ine msangali ndi mpeni bwanji eti zokhala ngati chonchonso ndi akhala akupanga negotiate kunena kuti dziko likhale lotani eti nanga sindi dziko lonena kuti limaopedwa ku Middle East koma ukoko ndi ku Middle East izo zonse zikugwirizana ndi maiko ngati USA kapena UK kapena maiko ena ndi amphamvu kwambiri let's say USA mamisile aku Iran sangafike ku USA eti nkwatalikitsa alibe capability imeneyo yonena kuti angaponye chida ukafika ku USA at this time ndiye mwina nkona afuna watani our blog kuti asadzapange zinthu ngati zimenezozo eti komanso zinthu zambiri USA ili more advanced eti Iran kwambiri ndi zida zake mamisile komanso anthu ake ndi akhama eti so zili ngati nkhondo kunena nkhondo militarily Iran ndi USA singayime eti akhoza kuipweteka aliyesa I think akudziwa nero ndi dziko lino likhoza kumenyedwa ndi USA apo ndi akumenyana ndi maiko awiri right nkhani kukaona kuti ndi akumenyedwa ndi maiko awiri akupanga be makani bwanji so you know pena munthu amatha kumachita makani chifukwa chonena kuti akudalira kunena kuti chabwino iye andipha koma ine ndi mudula mkono you see akuzonena kuti akudalira kunena kuti impact ya nkhondo ikhalabe yonena kuti ichitabe cost maiko enawa you see
imwinaso akuona ngati kuti kuchita surrender doesn't necessarily mean kuti awasiya. Kuchita surrender kuzabe kwapweteka. So mwina akuona kuti kuli bwino tizitanibe tingomenya nabe, something like that. Koma so far zomwe zapangika USA ndi Israel yapanga attack Iran. Iran inapanga kale threaten kunena kuti mukatichita ife attack tichita attack mabase anu ena onse amene ali pafupi. Ngasi USA ndi military base ambiri ku Middle East. Ndi malo ngati amene amene amagwiritsa ntchito kumachita attack maiko ena amapita pafupi ndi dziko lanu ndi dziko la anthu ena kuti adzikatana adzikachita attack. Nde amabase amene ali within range achani amamisile awo aja kunena kuti within those kilometers 2500 kilometers one oda akhuza kafika mpamene yapulisidwa Iran yapulisidwa ndithu ma government buildings defense Ministry of Defense building yaipulisa komanso apulisa school ya ana primary school ya atsikana kumena kuti up to 53 anthu sana ile specify kuti ndi ana kale koma anthu 53 amwalira 48 analota avulala kwambiri nde nambalayo ndione kuti kuchita fluctuate anthu sadzione kuti ena amwalira akobe kapena chani koma ndi so far akapulisa ku school. Now also Iran abweza changu kwambiri almost like kuna kuti zinachita take by surprise. Amayembekezera kuti mena anapangira chaka chatha kunena kuti atachitira atake kubweza kwake kuna atenga nthawi ndithu koma apa panakanga twalabweza sanga. Komanso mena anapangira chaka chatha anangofikira kupha ma generals awo ma commander chan ndi apa pakanga kuti Iran anakanga achenjera kuti anaphunzira to ndi mmene mmatani ndi mmene mmapangira anabisa anthu awo. So far amene waphedwa ndi Minister of Defense Aziz sane mwake kundivuda ndichite kuiwerenga kuti ndiichule koma kuti waphedwa ndi komanda winanso anthu ena sanachitire confirm pamene Ayatollah wabisidwa kuti palibe amene akudziwa kumene ali. Sono ndizonera kuti ena akuona ngati kuti akagwetsa Ayatollah ndi kuti nkhondo yatha koma zinthu zake zili ndi ndondomeko eti marejimu awo ndovuta kwambiri sunena kuti ukhoza kungokhapa nkugwetsa ndonena kuti ali ndi ndondomeko akagwetsa Ayatollah ndi kuti mwina kaya amatika National Guard chanchani ita take off council ikukonza kunena kuti next akhala ndani chanchani zoterozo kunena kuti ndizovuta nkhondo yake ikhoza kutha nsanga komanso ikhoza kutenga nthawi kwambiri. Funso ngokhala unena kuti sono Iran ikudalira chani kunena kuti izipitiriza ikhoza kuti ngodalira kuti monga pano kwete achita close Strait of Hormuz. Strait of Hormuz ndi malo aja oti njira passage yomwe maiko ambiri amadutsa ma shipping lines awe mafuta chani oti amachita affect dziko lonse kunota kangotseka pamene pozichita affect dziko lonse endi panopo atseka ndithu akuletsa kunena kuti mashipi asadutseso zichita affect economy ya dziko lapansi maona. So ali nditi zinthu ngati timene tototonera kuti akuzodalira toti tizipangisa kuti maiko ena ayambe kupereka pressure kwa maiko aja kuti taona ninafeso kuti panizo kuti pweteka eti komanso kunena kuti zipitirire ena aja ayambe kuvulala kuti masoja za maiko ena ayambe kuvulala maiko ena awayamba kunena kuti sono anthu akufa akufera chani eti ndi zizipezeka kuti anthu aja maiko ena aja ayamba kulandira pressure ndi mwina akudalira pressure imeneyoyo sindikuziwa koma at the moment akuti ndima preemptive strikes. Preemptive kutanthauza kuti akuti akwachita strike before iwo kuzachita strike ndikukumenyera anthu kuti nkuja usadza ndimenye something like that. Koma so far update ndi amene mukuwaona akubwera nkhondo yachitika koma abweza ndithu apanga strike like pali video yoti yachita kuoneka wina anachita kujambula mmene missile imakamenya ku Bahrain ku military base ya USA unoti it was a powerful unit ndebaja sizikudziwika kuti zitha bwanji honestly palibe amene akudziwa kuti zitha bwanji because vuto la nkhondo wina amatokha ndi plan kumaona ngati kuti tipanga apa tata pamene mtima wanza konsidya linaso kudziwa kuti apanga modani koma so far zomwe zikupangika ndi zimenezo tiona kuti kukamaja kukhala sozotani tiye tikumanaso zikomo kwambiri. Nde update yabwera
ndisanapange post video ndiyika kukumveka kunena kuti Ayatollah waphedwa, kunena kuti pamene anachita strike Aisrael mamawa kunyumba kwake ndi kumene anali ndipo kukhala ngati waphedwa, koma information iyi kuchokera ku Israel. Anyanja ya Irani sanapange confirm ndi zimveka zidziwika ngati zachitikadi kapenayi, koma either ngati zachitikadi kuti waphedwa, mwina nkhondo itha, mwina achita negotiate apo b mwina achita no retaliate, anthu akuya kwambiri kuti mwatiphera nanga sindi religious leader ndi tiziona kuti zikhala bwanji. Zikoma kwambiri.